Salah apa kagak ini rumahnya ya? Mah rumahnya gede banget lagi. Orang kaya. Rumahnya gede banget ya. Gua baru ini ngeliat rumah teralis mulu. Rumah apa pasar Cipadu? Buset. Ya, udah alamatnya apa? Benar ini alamatnya? Rumah juragan muda. Oh gitu deh. Online. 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 Jang. Jang. Apa juragan? Sini lo gue panggil. Apa juragan? Itu di depan di gerbang ada yang teriak-teriak lu itu. Kayak ada paket. Coba lirik. Suruh kemari. Baik. Bang, masuk bang. Masuk. Ya. Ya udah, saya masuk nih ya. Ya. Juragan saya suruh masuk bang. Bener ini rumah tuan juragan muda ya? Iya bener bang. Ya, saya masuk nih ya. Ya. Helm susah amat sih. Orang kaya ini kita. Si juragan. Ya. Juragan muda ya? Juragan muda bener. Waduh. Juragan, saya pamit dulu ya ke belakang. Mau kemana? Oh, duit lagi pada dijemur. Oh, udah kita jalan, pergi. Hati ya. Ya. Kalau udah belokan belok. Ya. Ini juragan saya mau nganterin paket. Paket apaan ya? Dari mana? Dari Australia. Dari Australia. Oh, ini yang gue tunggu-tunggu. Iya, maaf juragan ya lama nunggunya ya. Kalau gue minum dulu. Ah, sama, kalau saya minum. Enak banget lagi tuh. Paket dari mana sih? Australia. Iya juragan. Bener kan juragan muda ini ya? Bener juragan muda. Gue buka dulu dah coba. Ya, silakan juragan. Maaf lama nunggu nih ya. Iya. Apa apa? Muter-muter saya, dari alamat susah banget. Kalau rumah gede banget gak nyautin. Itu pembantu gue udah nyautin. Saya duduk boleh ya? Jang gue. Duduk silakan. Begitu apa tawarin. Kayaknya enak juragan ya. Songong banget tuh. Ya maaf juragan, sudah ngambilin deh. Rasanya lagu banget. Bukan dulu dong. Iya. Sombong. Maaf juragan ya. Ya. Keras amat ini paket. Silakan juragan. Bukan lagi. Bukan lagi. Curitem. Ini juragan paketnya. Nah ini nih. Gue yang gue tunggu-tungguin nih. Tadi cuma gorengan doang juragan. Gorengan inden namanya. Bujur hitam. Nah kebetulan kang nasi uduk gua lagi pulang kampung ke Australia. Gitu. Makanya gua pakai online. Jadi saya muter-muter 7 hari 7 malam cuma gorengan. Gorengan. Gorengan inden. Orang kelewat kaya ini ya. Gua kalau pagi sarapannya nasi uduk sama gorengan. Jadi kagak boleh ketinggalan sama nasi uduk. Gua apa jauh amat masalah di Australia? Kan gua bilang pesanan nasi uduk gua langganan gua yang nasi uduk pulang kampung ke Australia. Iya. Makanya gue pesen dari sono. Langganan ya? Langganan. Berapa duit? 100.000 juragan. Ujang. Oi. Sini lu gue panggil. Juragan. Keluarin lidah lu. Berapa? 100.000 juragan. Nih. Buat lu. Pegang. Ini banyak amat juragan. 100.000 kan? Iya, ke 100.000. 100.000. Ini mah 1 juta juragan. Kan 100.000 gua sama 100.000 lu beda. Hah. Kan gua orang kaya. It's the one and only D-O Double G. It's the one and only D-O Double G. Oh, sah saja ya? Sah saja. Kalau gitu saya terima nih juragan. Terima dah. Ini lu sekarang pulang dah. Yaudah. Ya. Makasih, Juragan, ya. Ya, sama-sama. Iya. Hati ya. Banyak nih ya, Bang, ya. Iya, Bang. Asal sayang lewat. Bukain dong, bukain. Gorengan bukain. Juragan. Nah, ini nih emang gue cari-cari. Mana Yang masih ditawarin hangat juragan. banget. Udah lu hitung duitnya, jemurin duit.